langma katalni laibumani hafaro fainai joto khajani takhukte bukhu te ane baya mare kiching songrongno lamsogo aw faidike tini jeng srenglainai tipra bubagrane mungni paithago manikko bahaike engkha Jujotono shaimano chin hawo 184 bokrok habubagra chalangkha hake chini bisingo kebo khukthungde shawi khanarei manno puilani simi paithak jora bubagne mungrogno abole belai togano hayade fia mannaibo tole tongano aw mannanibo nale nanbo nojon 184 bokro habubagrani bisingo 145 remni habubagra rotnofa eba rotnomanikko nijora ni simi bubagra mungni paithago manikko thepa jagai phayo aboni shikango pha hanai se sini jagai phaimani jujaru pha jangi pha dongoi pha muchung pha sengthung pha akorokne kwbangma habubagrani mungrok tongo borok no tuibo yagulo jeng srenglayano hage phani jagao bahaike manikko thepa jagai phaika aborokno se phari chengnai legraon rotno phani bumo bubagra dungur pha bono dangai phabo njago bubagra dungur phani jotoi khorokchi char bisla tongo rotno pha angkha joton shek kushu bono no buphabo hamja kugo salsa bubagra dungur pha bini bisla jotono baitangni habanta bagi rebaika Fia rotno fanuke bikeching lokhona botini nobab ni bubagra pandawo rohorka habantake bonorelia bubagra dungur fa wanshugo besla rotno fa orotongui hani samung tangna raidaro kaham keno sengai manan ayangke habanta manyangai rotnofa belake kaham yang zakha tei jobo joli zakha hake betaroni phaisingo bo chobani bagai changori khakha nobabni chubai tipra hano betarokni yakni chobani bisingti seginakha beta song chene kharima thangkha Chobao nobab ni chubacho kotorma tomabai tiprahani bubagra mayagulo rotnofa goro nobab ni thani mayung te kubunni mantho yamane kaham moni muktarok bangma reikha hake nobabot belai ke tongthok jakha te rotnofa no hamjakukha Hakebo rotno pha yawi rotno maniko honai mumbo farka hake afruni simino tipra habu bagra rokni mum ni paithago maniko achugo hake chintini saiman khati pra bubagra ni mum ni paithago maniko bahaike unkha hake bayabro tin asukno tonglegra siwani phainai sala haine hai ketal sremuni bisingte malai lafiani ani e channel no norok jajak kheba share khlai stay subscribe khlai tapok jati kaita norok jotono hamari rethung